Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, sheuqghae ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav nae mr-euq aqjeq aqjox-aer iqbax pyeuf-eu la laer maeqnaeq ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1-anr nae 24-anr keuvni hawsher. Aqjeq aqjox-aer pyeuflar-euq nga laer aer nar, Miqyaer-euq aerdawq-anr aqyawfnyaf maqnar khaq geuf-eu mirnae mae. Aqjox-aer maqnar khaq geuf-eu nga laer aer nar, naef saqdaq pyeuf-eu arlawr teumawr baqdanae mae. Sanqpaq Miqyaer nae baetaq-euq jeqzaq deuq teumyavni jawr-eu lafkhoer, arlawr-aq, aqcawq-anr maqdur-ni nuima lafghof baw-eu mae. Arlawr teumawr Aqdaq Erbav jawrgar lar-awr, Miqyaer nawnyaf-anr aqjox-aer aertaq ta. Yarkmr lafkhoer siq-eu arsiq tiqjeq-iq tiqsiq-iq taqpyav jaq laer aertaq ta lor laer aerngae, Erbav arlawr khoermawr-anr aernaeq-eu, Yarkmr ghanrcae daef-eu teubawr-euq arsiq maqngeur nar, dawqtawvluf taqjaq laer beu maqaer-a-eq. Yarkmr ghanrcae daef-eu teubawr-euq arsiq maqngeur nar, yawqbawr navluf-eu arsiq nganyaf pyav-awr jaqnya mae. Yarkmr ghanrcae daef-eu teubawr-euq arsiq-aq, pyav-awr jaq-eu laer taq-aer keuv siq. Toeq-eu taef-aer khawf taq toeqciv ler, toeqciv ler-eu taef khawf yashir-a laer Miqyaer nganyaf-anr aertaq-euq mae laer, Erbav naef saqdaq pyeuf-eu arlawr khoermawr-anr aerkhof naeq ngae, arlawr khoermawr aer-eu, Tov-aer maqngeur-ar. Khoerbawr-euq arsiq pyav jaq khawf, nawnyaf maqya shir-ar. Nawnyaf arbawr khoerbawr-euq arsiq pyav-awr jaq nar, nawnyaf khawf Miqyaer-anr durlar-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nyalar taef-a laer, Miqyaer siqnya-eu mirnae taq pyav jaq laer aer-eu mae laer, arlawr khoermawr teulof-aer aernaeq ngae, Erbav arbawr khoerbawr-anr khawf ngae, khawmuiq duidui-awr arsiq khawf kuirdui dui paq-aer siqgar yamawr-awr, arsiq teu pyav jaq-awr, yasiq tsawrganr anrlar nar, maqgar duidui taef-a laer noeq-awr, khoermirnae, khoerbawr-euq arsiq pyav-awr jaq haw-euq mae. Aqyawf taef-aer jaq-awr maqghaq-aer, aqyawf-euq khaqdzerzaq pyeuf-eu Aqdaq-anr khawf pyav mirnaeq-awr bijaq-euq mae. Aqyawfnyaf khoerbawr-euq arsiq pyav-awr jaq ghaq-eu naeq-aer, noeqsiq noeqmawr nya lar-awr, Mar-iq, nganyaf dzerzaq beu maeqtsoeq maqdm luf-eu lawhawr nya-e laer noeqsiq ler-awr, shafdawr-eu jeq siqnya lar shaw-euq mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf-euq ghawrmawr-anr aqjeq nae khawf maqdaeq kaq-aer maqjawr saq-aer pyeuflar-euq baqdanae, siqguv arpaf ceuv-awr, shirtawf-awr yawqha-euq ghawrmawr-anr daeqkaq-euq mae. Khoerngae nan, uqcif uqtaw paw, Sanqpaq Miqyaer oeka-awr, yarkmr lafkhoer garma canle-eu tersar-anr, aqyawfnyaf dzerzaq yagaq ngae, arbawr-euq uqmov caev yaf-euq mae. Teungae, Sanqpaq Miqyaer Aqdaq-anr kur-awr, Nawr aqgar jawrluf te laer narhaq ngae, Aqdaq of-tuq-awr aer-eu, Nawr yarkmr lafkhoer garma canluf-eu tersar-anr ngar yagaq-euq ma. Aerkhawf, ngar maeqtsoeq maqdm luf-eu mirnae, nawq-anr guv-awr yur yaf luf-eu ma laer aerkhof naeq ngae, Sanqpaq Miqyaer Aqdaq-anr narhaq-eu, Nawr maeqtsoeq maqdm luf nga laer aqsurghaq aernaeq laf-eu ta. Ngaq nae nawnyaf-anr taqjaq, toeq-eu taef-aer khawf taq toeqciv laer aertaq-euq bawr-euq arsiq nawnyaf pyaevdzaq te laf laer narhaq ngae, Aqdaq Miqyaer-anr aerkhof naeq-eu, Nawq nae ngaq naeq-aer bijawr le-euq yaqmiqzaq heughaq nae ngaq-anr pyavmir naeqlaf-awr bidzaq laf-eu mirnae ngar dzaq-euq ma laer aerkhof naeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqbur ghaq-anr narhaq-eu, Nawr aqjeq mirnae teulof-aer janr te laer narhaq ngae, Erbav aer-eu, Arlawr khoermawr ngaq-anr pyavdzaq-awq laer murjur jur-eu mirnae, ngar pyavdzaq-eu ma laer aerkhof naeq-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer arlawr khoermawr-anr yarkhaq dar-euq mae. Nawr teulof-aer mr-euq baqdanae, khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq taef-a. Jeqzaq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae yaqkhaer yaqgar yadaq-eu-aq, nawr taefmae. Nymq-mr nae danqbae-awr nae nawq-euq uqma mirtsaq-anr ciqdaq-awr joejoe-aer can-awq laer aernaeq-eu mirnae, Khoerngae nan taf nar, arlawr-aq, aqkuir aqlaf maqtsof ni uqmav ciqdaq-awr joe joe-aer yacan-eu mae. Khoermirnae, iqnan keuvni aqkuir aqlaf maqtsof ni uqmav mirtsa ciqdaq-awr joe joe-aer can gar aqdui yamawr-eu mae. Mirtsaq yadzaq taef-a laer aernaeq-euq mae. Nawr hawr-eu yaqmiqzaq nawnyaf yawkaq tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Nawq-euq zaqdeuq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq aqmyanluf tiq ghaq tirghaq muir taef-a. Aqyawf-euq zaqdeuq nawq-euq uqduq nawq pyaev-awr, nawr aqyawfmaf-euq kuirnuiq-anr tov taef-a laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, arlawr mawr-anr aernaeq-eu mae. Nymq-mr yaqmiqzaq ghaq-anr khawf heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawr aqnyir piluf ngae khawf, aqnyir ciq ngae khawf, nawr yamr-eu shaqzanq nafjaeq larni ngar janr ma. Nawr khoernav nav-aer yasaq khawf, nawq-euq khaqdzerzaq-anr nawr aqmyanluf nuikhanr jav taef-a. Heugar hawngae, aqjox-aer teulof-aer pyeufnya ta laer aernar, yaqmiqzaq-anr bae-euq aqli-euq baerjaev kanq nae bae-euq baqdanae, yaqmiqzaq teu-aq, aqli-euq shiqshaq-anr taf-euq mirnae, aqjeq keuvle khawf, shaqzanq jeq arnavni yadaq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr nuikhanr jav-eu jeq maqbyov-ir nya-a. Teu uqtaf, khaqdzerzaq uvlanr-eu uqmov aqmyanluf yajawr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Aqdaq-anr khawf aernaeq-eu, Nawr nawq-euq miqzaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr, ngaq nae taqjaq laer aertaq-euq bawr-euq arsiq nawr pyavdzaq-euq mirnae, mirtsaq yaqkhaer yaqnaeq-eu gar yadaq mae. Nawr mr-awr yadzaq khawf-awr yadawr-eu gharduq, nawq-euq tiqjir maqnaqler ni mirtsaq-anr beuqbeuq-aer yamr yashar saef le mae. Mirtsaq yarmof khawr-eu aqgan bawduv deuq bidaef dovlar-awr, nawr bawrtsanq sanqlanq deuq-anr yadzaq taef-a. Ngaq nae mirtsaq yur-awr nawq-anr baetaq-eu lof-aer, mirtsaq maqya pyeuf khof ur-ir-euq khoerkeuvni, nawq nae kharka dzaq-eu jeq-anr mirtsaq nae bidaef dovlar-awr, arsiq arnuiv binuiv le ni, kuqpyur kuqcar juni nawr yamr yashar saef le taef-a. Nawq-anr mirtsaq shaqjaev yur-awr taev-eu lof-aer, nawr mirtsaq parya pyeuf khof ur-ir taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdaq aqyawf-euq miqzaq-anr Erbav laer myanrnaeq-eu mae. Erbav-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu aqma marjanr pyeuf-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nyaf dzerzaq-anr jeqzaq-euq bavkhov nae maeqtsoeq guvnaeq-awr bidm-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqnyaf-anr yarkmr lafkhoer maqbi jawrni, yarkmr lafnyir paw taedov-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nymq-mr povjawr-aq, tsawrhaqzaq heu nyiq ghaq aqdui-anr durlar ghaq-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq nuiganr khawf anrlar ghaq-euq mae. Heugar parbi jawr nar, daef-eu saflar bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq parpyav dzaq nar, maqshirni mqmaq maqbyav yazir daef taef-a. Khoerlof-aer maqgeuf nya-a. Khoermirnae, yarkmr lafnyir taedov naeq-awr bijawr-awr, mirtsaq yur-awr aqyawf-anr bae-eu lof-aer, mirtsaq-anr bi ka dzaq bi ka dawr-euq mae. Khoernar, daef-eu saflar bif-eu arbawr khoerbawr jav gar tsawrhaq tiq ghaq-iq maqya ir ni, Jeqlurbeq hawr-eu mirma oeqcoer oeqpyawq luf-anr misheuq pyawr-eu miqdzaq dofluf-eu micaer-anr, yarkmr-euq nanrma dov khaeq paw bijav-awr, daef-eu saflar arbawr dawqpae tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi larni biluf coeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr khawngae, Aqdaq hawr-eu Erbav-euq iqbax heudeuq mawrlar-eu mae. Tiqjeq-aq, naef Saqdaq Miqyaer-anr aerdoer-eu dawq-anr Aqdaq hawr-eu Erbav narhaq geuf-eu mae. Jabu jadoer-eu dawq-anr narhaq-eu-aq, aqyawf naeq-aer gmler-euq lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer nae aqyawfnyaf-anr aernaeq-euq, Miqyaer-euq dawq-anr maqjan ni pyeuflar-euq mae. Teumirnae, aqdui teulof-aer maqya ghae ni jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Yawhaiq ghaq nae beuvlaf-euq miqdzaq dofluf-eu kavmyaq-anr lavmiq nyani jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Smr jeq tiqjeq, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni muir-eu ghaq-euq jaqmyawf myawf-eu dawq hawr-eu, maershuir shuir-eu ghaq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu mirnae, saqlar duq javlar-euq mae. Aqdui teulof-aer maqya ghaeni, naef Saqdaq myawflar shuirlar-eu deuq-anr ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-euq keuka deuq-anr dm ghae-awq. Oeq jeq tiqjeq, Aqdaq hawr-eu Erbav, Miqyaer nae maqbi siqnya-eu jeq-anr siqnya mawf-eu mae. Teubaqda nae mrlaeq mrca-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, Aqdaq hawr-eu Erbav yawqha ya-awr jav-eu jeq-anr nuikhanr maqshir ni, maqjav-eu jeq-anr maerjuir juirlar-euq mae. Teubaqda nae laeqlar carlar-awr, yasaq yazanq saef-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Aqdaq hawr-eu Erbav jaqkhmq-awr jaqnya-eu jeq-anr nuikhanr maqshir ni, Miqyaer nae taqjaq taq toeqciv laer aertaq-eu jeq-anr toeqciv haw-awr jaqmawf lar-euq mae. Siq jeq tiqjeq, Aqdaq hawr-eu Erbav arlawr khoermawr nae aer-euq lof-aer, jaqhaw lawnmr-aq laer noeqlar, durlar, lovlar-awr, sharnoeq-awr noeqcaev-awr jaq-eu mae. Aqyawfnyaf maqsiq nya-aer jaq-eu maqngeur-a. Maqya jaq-a laer siqnya gar nae murjur jur-eu jeq-anr maqghaqle-aer jaq-eu mae. Nuinoeq noeq-eu taef-aer maqngeurni, Miqyaer nae taqmr laer aer-eu jeq-anr mr-euq mae. Yaeq jeq tiqjeq, Miqyaer nganyaf-anr gaq-eu maqgaq-eu maqsiq ngar. Gaq nar, maqbi shir laf-ar laer noeq-eu paq, Miqyaer-aq gaq mae. Miqyaer-aq muiq-eu shawr-eu Miqyaer mae. Teumirnae, yawtsaq yawdawr-anr nae aqyawf yarkhaq dar-eu mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr taqpyav jaq, toeq-eu taef-aer khawf taq toeqciv ler, yashir-a laer aertaq-euq-aq, maqgaq-eu mirnae aer-euq nya lor laer sharnoeq hawsher. Gaq-eu mirnae maqbi mrlaeq ni aernaeq-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, Aqdaq hawr-eu Erbav noeq-eu, Miqyaer-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq nga. Yawtsaq yawdawr lawnmr-aq, yawmuiq jeq taqjaq laer aqjeq ghae-eu paraer-eu nga laer noeq-eu paqtawr laq. Miqyaer taqmr laer aer-eu khoer-aq, maqgaq-eu mirnae aer-eu maqngeur-a. Gaq-eu mirnae taqpyav jaq laer aernaeq-eu mae. Iqnan aqdui-anr khawf Miqyaer aerluf mae-iq, Ngaq-euq yaqmiq yaqyo deuq-or, iqbax taqmr. Noeqpov noeqpar-awr, nuima yawshuif par-awr, ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer yawqnan navluf aerluf mae. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, tsawrmuiq tsawrdoer jircuq ni-euq khoertav, uqjeq uqyaer uqcar bif-awr, bimr bijaq bikhawf bidawr-awr, yawdaef bidaef laf-euq mae. Teugar hawngae, Miqyaer maqgaq-eu mirnae nga laq. Nymq-mr pyeuflar parlar-euq sarkaq-anr hawngae, shaqyanq jeq keuvle duidui-awr yamawr-eu ma. Miqyaer maqgaq-eu mirnae nga laq. Tsawrhaqzaq maqnar hageuf-eu mirnae, tsawrhaqzaq baqdanae yawqjeq navluf keuvle-eu taefmae. Heunavni yashaq yayanq keuvle-eu heu-aq, aqduimaf nae aqdui nae mrlaeq-eu jeq baqdanae nga laer maqnoeq mawrnya-aer, aqjeq baqdanae nga laer taef-aer noeq-eu mae. Aqyawf yawf keuvle mawf-eu mirnae keuvle keuvle-aer pyeuf-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq maqnar hageuf-eu baqdanae keuvle keuvle-aer, tserjeq yarjeq-eu shaqyanq jeq-anr yadaq-eu mae. Tserjeq tiqjeq, Aqdaq hawr-eu Erbav, Miqyaer nae taqjaq, jaq nar yashir taef-a laer aer-euq dawq-anr maqjan-aq, naef Saqdaq nae jaq khawf maqshir-ar laer aernaeq-eu dawq-anr jan-euq mae. Tser tiqjeq tiqjeq, Erbav yawqha taef-aer mrlaeq-eu maqngeur-a. Aqdaq khawf bimr laeq ni sheuqcaw ghae-euq mae. Aqdaq khawf, Erbav-anr maqbi jaq ni maqgheu naq ni bijaq-euq mae. Teubaqda nae nyiq ghaq luf tiqkawv tiqlawr yov-aer, cawq-anr gar anr ghae-euq lof-aer, aerkhar maqya ni mrbanq-eu mae. Tser nyiq jeq tiqjeq, Aqdaq hawr-eu Erbav yawqha mrlaeq-eu khawf, yawqha-euq laeqbymr maqtawv ni aqcawq-anr daeflaeq-eu mae. Aqdaq Erbav-anr daeflaeq-awr, Erbav khawf arlawr khoermawr-anr daeflaeq-eu mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr aqjox-aer aertaq ta. Taqtoeqciv taqpyav jaq laer aernaeq-eu nyiq ghaq luf-eu naqbawr-anr gaq anr taq-awr, yawmuiq-aer siqduq luf mae. 13 jeq tiqjeq, Aqdaq hawr-eu Erbav yawqha-euq yawlaeq laeqbymr maqtawv-aer, tiq ghaq tirghaq-anr daeflaeq-eu mae. 14 jeq tiqjeq, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer nae taqmr laer aer-eu jeq-anr mr-euq mirnae, Miqyaer-anr puiq-eu mae. Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. 15 jeq tiqjeq, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu heu, tsawrhaqzaq-euq shaqzanq-eu dawqpae duqpur pyeuf-eu mae. Miqyaer yawmuiq jeq bimr ni bae-euq khawf, tsawrhaqzaq naef-eu murjur-anr maqghaqle-aer mr hawlar, yawmuiq jeq pyeuflar mar-iq, maqgar duidui taef-a laer noeq-eu baqdanae, yawmuiq jeq maqpyeuf dovlar nya-aer, shaq-eu yanq-eu dawqpae duqpur pyeufdov lar-awr daefdov le-euq tiqnan nae, shaqzanq pi-awr shir ngae keuvni pi khawf shir-awr nae, shaqzanq dzeur-ir-euq maqngeur-a. Shir ngae keuvni pi khawf shir-awr nae, shaqzanq dzeur-ir-eu maqngeur-a. Yeqsur-anr maqjan nar, nymq-mr daef ngae shaq-eu heu-aq, aernya maqnyeur-a. Aqkar kayir-anr yashaq-eu-aq, shaqdui dui-eu yawdui maqbaw ni yashaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqdaq hawr-eu Erbav nae mr-euq aqjox-aer iqbax pyeuflar. Maqnar khaqgeuf-eu baqdanae yawlaeq byacaevni mawrlar-eu mae. Tiqjeq aqjeq-aq, naef Saqdaq Miqyaer-anr aer doer-eu dawq-anr aqyawfnyaf narhaq geuf caw-euq yawlaeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aerdawq-anr maqjan ni naef-eu dawq-anr jan-eu yawlaeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, muir-eu ghaq-euq jaqmyawf maershuir-anr janler-awr tawvler-euq yawlaeq mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bisiq nya mawf-eu jeq-anr nuikhanr maqshir ni, maqbi siqnya mawf-eu jeq-anr siqnya mawf-eu mirnae yawlaeq mae. Ngaq jeq tiqjeq, yawqha jav-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-aer, maqjav-eu jeq-anr maeqjuir juir-eu mirnae yawlaeq mae. Iqnan aqdui khawf, yawqghaq navluf Aqdaq Erbav-anr dur-eu mae. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, Shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq. Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae, mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae, mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.